pristopili. Ej, on je dal roko. Vi se morate ponevrovati. Hoče mi reče, na desno poravnaj. Kako mi reče? Na desno poravnaj, ajde! Ne. Na desno poravnaj pomeni tu, lej. Taki je tle. Ti je zmerno naravno, si predstavljaj. Jaz pa tega pogledam, pa se tako tega postavim. Ti si narediš z menoj. Mene pogledaš, pa se tako postaviš. Ti se tako pogledaš. Vi za ti. Ampak tega ne bo rekel. Kaj je pička pisala mi nekaj. Kaj je zanima sajta zdaj? Mirno, na desno poravnaj se, lej, kaj je mi pisala. To še ne ve, ki sem. Ki mi gleda sigurno kod. Skita kamera. Ajde. Pik, mirno je bilo. Ej, vse gor je. Mirno je bilo. Nemo že mirno. Mirno. Pridi sem, po mene. Ne, sve se vidim, drugač. Ja, Ari, sutik! Pozdravno se goro, lej. Idemo s njeme, ne? Ari, sutik! Njema. Desetina. Ne. Aj tu. DGD urša cijela. DGD urša cijela je pripravljena na tekmovanje. Kakšno vprašanje? Ne! Ej! Ti moraš vprašati. Pozdravno, če se zvajo. Pozdrav, pa se obrneš tako pa reči. Ajde. Mirno spet. Mirno! Ej, pa si mirno, pizdo mater, pa ti je. Skura puberteta, fantje? Mirno. 4 korake naprej. 4. A manjše korake, ne rabi se pizda žerati. Tako, spokojno. Ne korak, pa se obrneš tako dol, lej. Pa ješ dol. Požarni! Objekt naravno, to je objekt. Požarni objekt naravno! Pogledaš ga. Vode in podneba po 2 cevi. Po 2 cevi. Po 2 cevi. Do dvojaka in po 1 cev. Prvi, drugi, napad. Ne, tam svi. Ej, fantje, ne več je vete, ampak to je ni v mater vago. Aj, še enkrat. Ne te je podelati, ne. Ne, vater. Ajde, Tina zbor, dej. Tina, zbor! Alo, gamci, pa on pa je, kurbe. Ajde, zbor, dej, ajde, zbor. Tina, zbor! Mirno! Čak, jaz sem ga ti. Stop ga, daj ga! Čak gre po štaci. Nekaj ne še spil, ne? Ajde, mirno. Ajde, boj. Stvari sudik! Je pripravljeno tekmovanje. Ne. Kaj imate punša? Zdaj, kje pa zabo? Ko te jebe? Mirno? Mirno! Preporočje, pa dol pogledaš. Požarni objekt Naravnost. Odvzem vode. Odvzem vode in podneba po 2 cevi po... Do dvojaka. Do dvojaka in po 1 cev. Prvi in drugi, napad. Ajde. Ne, stane cevi. Daš mi to reči. Zdaj mi ta šalke je gor. Time, mislim, kaj se že Matej? Jure. Gor. Zdaj gremo po predsednik. Pa bo zdaj lepo. Dol. A je v redu. Dol ni bo to vodo. Ej, dajte meni drži. Ti me lepo modar. Daj mu nižje, ne? No se je zategniti. Dobre. Zategni. Konc. Više. Ni veliko več. Imaš 20. Dobro. Gre.